Arkan. Toré dekíle sukór faní raái nofarí. Hoto cúndoijja zindigi accíl, hoto cúndoijja thaim ókkol giyói. E Arkanolla bóli hañdi hañdi aij foijjonto añára boói así. Cánti faiyum, faiyum, faiyum bóli aziya noóile hail, haliya noóile fóoru. E cánti añára faiyum, faiyum bóli acá gorí añára boói roilam. Allah pak Robbul Alamine añárár hañsé hoóñtte cánti dan goré hoói nofarír. Ó báiyain, etto cánti, ki cúndoijja thaim, boicák mac ailé, hólar mazé dán dóilleyóre hoto kúci ací accíl. Añárár bái bondú ókkol tóile hólar mazé kúci ací goittám. Toi ailla óle dán óraito, tóile añára tarálla bár loi zaitam. Hoto kúcir thaim. Ó bazi ókkol, Jun Julai mac ailé bairá foillé, tóile faní taní hoto cúndor laitó. Tóile añárár dec hoto kúcir dec accíl bazi ókkol. Ai cánti, añárár cánti hoçé arí gilgói dé bazi ókkol. Decór monot ekkán añára nogorónno bazi ókkol. Aire afsús. Añárár e cúndoijja cánti, boicák mac ailé dánor aindá, der mac foillé de asé, ei álor aindá, tóile zar zar hame tete biyosto táitam. Toi hoto cánti accíl añárár hañsé bazi ókkol, kúci ací. Ó bazi ókkol, aijja añárár cánti hoçé giyói, Bangladecót aigílam boi zorot gorí. Toi terfalor sánir mazé haçair. Ó bazi ókkol, decót accílam dé bíça báriye gas gusálai, hoto batác, hoto batác.